ʻa Siuta ke, pe ko e hā e meʻa te nau fai. Nau fakafetaʻi, naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke nau ʻalu ʻo tau. Pea ko e founga naʻa nau tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ko ē ke nau ʻalu ke tau. Naʻa ne hanga ʻo tuʻutuʻuni ʻenau kau uāsipi ke nau haʻu muʻomuʻa ʻiate ia. Pea fakafetaʻi, ke ke tau sio tautolu ha meʻa pehē. Pea ko e taimi ko ē naʻe tānaki ko ē vahe 20, taimi ko ē naʻa nau ʻalu atu ai ko ē ke tau, pea taimi ko ē naʻa nau hiki ʻenau fakafetaʻi, fakatoka ʻe Sihova e malu. Muʻomuʻa ʻa Sihova ʻo fai e tau. ʻI he efiafi ko eni, hā ha meʻa ʻoku ʻi ho fakakaukau, hā ha meʻa ʻoku ke ongoʻi faingataʻaʻia ai hoʻo moʻui. Fēfē muʻa ke tau hanga tautolu ki he ʻOtua ʻo fai hono fakafetaʻi. Ko eni tau tau fakataha pē mo e kiʻi himi ko ē naʻe fai ʻe he kau ifi, somebody is here. And I know it's Jesus. Amen. Fakafetaʻi, kakai, ʻi heni ʻa Sīsū mo ʻene kiʻi hiva ʻa e tama ʻe taha ʻo ne pehē, ko e taimi ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū, everything I need is here. Amen. ʻOku ou kole pē ke u hanga ki he meʻa ha kole, hanga hotau laumālie ki he ʻOtua. Fai ha fakafetaʻi, fai ha fakamālō. Somebody is here. Oh, somebody's here and I know it's Jesus. Somebody's here and I know it's the Lord. Somebody's here and I know it's Jesus. Somebody's here and I know it's the Lord. Sing it again. Somebody's here. ʻEmau monūʻia, ʻemau monūʻia, ʻemau maʻu koe ke fai ki ai ʻemau fakafetaʻi, fai ki ai ʻemau fakamālō. Pea neongo ʻoku pole ʻa e māmani ko eni, ngaahi ʻotua kehe, ka ʻoku mau lau ʻa koe Sihova, lau ʻa koe Sihova, ko e taha ʻOtua ʻataʻatā. Mau haʻu pea mo e taki siasi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻa e setuata, mo e kāinga ʻo hiki atu homau leʻo ke mau ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona, ʻOtua, mau ʻe koloaʻia hoʻo palōmesi, ke ke hifo mai ʻo nofoʻia kimautolu. Mau aʻu, ʻOtua, ke mau ʻilo ʻoku ke ʻi heni pē mo kimautolu, mau ongoʻi, ʻOtua, hoʻo lave mai hoʻo ʻofa ke mau moʻui he efiafi ko eni, mau fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku mau laumālie taki kimautolu ʻi he toenga e polokalama ʻo e efiafi ko eni, ke mau muimui atu ʻia Kalaisi ko ʻAna, ke ʻamu mai kapau te mau lotu, pea ke mau lea kotoa pehē. Ke mau Tamai ʻoku ʻi he langi, ke tāpuaki ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai ʻa homau meʻakai ki he ʻaho ni, ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ouau mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka hao kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e fakaʻatā ʻe he ʻEiki ʻa e faingamālie ko eni, ko e taha ʻa e tāpuaki ʻi he taʻu ʻe ʻave ki he 20, ʻe kuo kiʻi ʻova e taʻu ʻe 20 ʻi he siasi ʻi heni. Pea mo ʻetau haʻu ʻo tuki, mo tuki, mo kumi, mo kumi, mo kole, ke tau aʻu ki ha tuʻunga ʻoku tau fakamoʻoni e palōmesi ʻa e ʻOtua. Te u hanga ʻo tukuange hoku ʻafioʻanga kau hifo mai ki māmani ʻi he fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi, tau fakafetaʻi, ʻoua naʻa fakavaivai, pe ʻoua naʻa fai ha taimi kuo tau holomui, pe te tau fakamaʻamaʻa hono hiki, mo sani, mo fakalāngilangi hotau ʻOtua. He ʻoku ou tui ko e taha ia e meʻa ʻoku makehe ai ʻa ʻetau fononga ʻoku fai pea mei taimi ki taimi. Ko e ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, neongo ʻetau haʻu mei he kamataʻanga, ʻoku ou manatu ki he kiʻi palepale ʻi Hamilton ko ia ʻi Menlo Park, naʻa mau kamata ai e fakafetaʻi he taʻu 1993. ʻAi ko ē ke hiki hake nima, ʻai hiki pē mo te toe hilahila holo pē ʻoku sio mata. He teʻeki ʻosi vaeua e meʻa kuo toe tukutuku hifo hoto nima. Pea ʻoku te manatu ʻi he taʻu eni ʻe ʻalu ki he 24 ʻa e fononga mai ko ē ko e meʻa faingofua. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene maʻu ʻa e taki e siasi. Ke ʻoua naʻa faifai ha taimi kuo fakakaukau ke holomui pe ke toʻo maʻamaʻa ʻa e ngaahi palōmesi mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ʻalu ke tau aʻu ki ha ʻaho ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau fakakaukau pē ki ai, kuo hoko mai ia ʻo moʻoni ia ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ko e meʻa ia ʻoku tāpuaki ai ʻa e fononga ʻoku fai. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku tau fiefia ʻetau mātuku he ngaahi feituʻu kehekehe, pea mo kinautolu naʻa nau ʻalu ʻo ngāue, pea tau toe fakataha mai, kinautolu naʻe ʻalu ki he ako, tau toe fakataha mai, ko e toe fakafanongo ki he leʻo ʻo e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo taki kitautolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau fononga ʻoku fai. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole pē ki he Kalausa pea mo e kau ifi ke nau hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu, ha fasi tuku he Laumālie ʻi honau loto, ke nau hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakahili pē ʻene fasi, ʻoku ou kole ki he kau lotu hūfia ke nau fai ha tauhinga, ke nau hoko atu ʻa ʻetau fakafetaʻi. fakataʻu ʻetau fakamālō lahi ʻaupito ki he kau ifi, he fakakoloa, ʻoku tau fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke, ʻoku ou tui Vilai kapau te tau kātoa he taʻu 2000 he taʻu ni ko e ke ha mou ifi ko e ke kakato ʻetau feohi. He meʻa, tau fakafetaʻi ʻi he ifi mālie kuo fai he fānau, tau toe pasipasi mo e ʻEiki. Fakamālō lahi ki he ʻOtua, he fānau ʻoku kole ke fakahūfia, ke nau tāpuakiʻi kitautolu ʻaki e hiva ʻi he efiafi ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ka hili pē hiva e kau motu hūfia, ʻoku toe kole pē ke fai fina mo e fānau ke nau toe fai mahaki foʻi fasi ʻe taha pē ke tau tatali ʻaki ʻa e palesiteni pea mo e ako ʻo e efiafi. Naʻa tau haʻu, ko e lea sio pē naʻa tau haʻu telefua pē. Ke tau fakafetaʻi, ke tau toe foki pē hē pē. Ke tau fakafetaʻi, mo e ʻosi fakakoloa kitautolu. Fakamālō ʻaupito Lavelai. Fakamālō ʻaupito ki he kau fefine, he kātoa kitautolu he mau toki lele mai ko eni pea mo e palesiteni, naʻe tokotaha ai, naʻe hanga ʻe he palesiteni ʻo mahalo ko e taʻu eni ʻe nima, mahalo ko e kuo ʻosi tuʻu ai ʻo toʻo ʻene laiseni hiva. Pea ʻosi ko ia, pea toe fakafoki ange. Pea ʻosi ko ʻene putu, toe toʻo pea mo e laiseni hiva. Pea ko e haʻu e tangata ni ʻo talamai kiate au, faifekau, ko e hā e meʻa te u fai? Ko e hā? Talamai, naʻe talamai ʻe Vika ke toʻo ʻeku laiseni hiva, ke u toe hiva he siasi. Pea u pehē ange ki ai, pea ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke u fai ʻe au ko ē? Ko e ngaahi foki ko Vika ia ko e fakalūkufua, ka ko au ia ko ʻeku tauhi ʻaki koe. Ko e hā hoʻo lau? Ko e taha ʻoku ke tui, ko e hiva, ko e koloa naʻe ʻoatu kia koe? Talamai ia, ʻio. Pea ko e tala, ko ia, ʻalu ʻo ngāue, naʻa ke ʻalu ki Faʻitoka, pea mo e koloa ko ia, neongo pē ʻoku ʻikai ke mau fie fanongo ki ai. Ka ke ngāue ke toe fakalakalaka ki muʻa. Ko ia ʻe Tupou Lahi, fakafetaʻi lahi ʻaupito ko e ʻalu ko ē ʻoku haʻu ko eni, ko e ngaʻunu hake ʻetau kau hiva. Pea mo e ngaahi hiva foʻou, mo e fakakoloa, pea ko hono ʻoua pē ke tau mālōlō. Tau toki mālōlō pē ʻi Faʻitoka. ʻI he lolotonga ʻetau kei maʻu e mana moʻui, tau hiva ʻaki pē huafa ʻo Sīsū ʻo fakalāngilangi. Ko e kole mo e pasipasi. Pea palasa kae ʻumaʻā e kau hiva, ʻi fē ke nau fai haʻatau toe fakakoloa ʻi he ʻaho ko eni, fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE efu ʻa e moʻunga he folofola pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ko eni, tau ke haʻu ke tau fanongo ki he ako mahuʻinga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ko eni. Ko e mahuʻinga ko ia ʻo e lotu pea mo e ʻaukai. ʻOku ou tui kapau te tau kotolu eni mo kiʻi matuʻotuʻa ange, ʻoku ou tui ʻi he ako ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tau ʻi ai pē ʻetau ngaahi fakamatala moʻui ʻi he meʻa ko e lotu pea mo e ʻaukai, pea mo e ikuna ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku aʻu ki ha taimi ʻoku tau ongoʻi ʻoku kiʻi toʻo hotau loto pea mei ai, ka tau fakafetaʻi. Hangē ko e laumālie ʻo fakalotoa e palesiteni Siasi, ke toe fakafoki kitautolu ki ai, he ko e meʻa ia te tau ikunaʻi ai e fononga ko ia ʻoku tau fai. ʻĒmeni. Ko ia he efiafi ko eni ʻoku ou kole ke tau pasipasi, tatai Palesiteni Siasi Mika Wills, ke ne tāpuaki kitautolu pea mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ko ʻetau ako fakaʻosi eni he uike ni, pea mou kiʻi ʻatā ʻapongipongi, fai haʻamou mālōlō mo e ʻū meʻa ko eni kuo ʻalu atu, tau toki hoko atu ʻi he Sāpate, pe ko e hā e taimi ʻa e ʻEiki ʻoku kahaʻu, tau toki mātuku ai. Fakafetaʻi lahi, fakafetaʻi lahi ki he Laumālie. ʻA e ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e veesi ke tau move ʻaki ʻa e mountain ʻi hotau ʻao. Taha kotoa pē naʻa siʻi lave ki ai, ʻoku ʻi ai pē moʻunga heʻene moʻui. Pea ʻoku loto ke teholoʻi kae ʻataʻatā ʻene ʻalu. Pea vave mo ʻene laka. Pe hā meʻa, faʻahinga meʻa ʻoku ke fakamoʻoni pē koe ki ai, pea u fakamoʻoni ki ai. ʻOua te ke tuku ke lōloa, he kuo ʻosi ʻomi e tali ʻe he ʻOtua ʻi he ako ko eni. You can move your mountain through prayer and fasting. Naʻa tau ako mai ai ʻo haʻu tau meʻa ko e lau pē ʻa, ko e lau ia e folofola. Naʻa tau haʻu ai ʻi he ngāueʻaki e lotu mo e ʻaukai he tangata fakafoʻituitui kimuʻa. Pea aʻu mai eni ʻetau haʻu ki he ngaahi puleʻanga ʻa e hā ʻe he ʻOtua ʻo move ʻa e direction, pe ko e kaveinga ha fonua pe puleʻanga, ko e ʻuhinga pē ko e lotu mo e ʻaukai. Fakafetaʻi, ʻoku tau tui ʻaneafi naʻa ta mahuʻingaʻia ʻaneafi ʻi he ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ke ne fakaʻauha Ninive, ko e ʻuhinga ko ʻenau ngaahi faihala. Meʻa tatau ia ke fai ki Tonga. Ka faifai ange, faifai ange mo finangalo e ʻOtua ke akoʻi ʻa Tonga. He kuo nau foki ʻo fai e ngaahi meʻa kehe mei hono finangalo. ʻA e meʻa naʻe fai, tonu ke tau manatuʻi ʻetau ako tokoni ki hotau fonua. Lea vila ki he tuʻi mo e houʻeiki. ʻA kimoutolu kāinga ki ai, lea niʻihi honau kāinga ʻoku taki he ngaahi siasi. ʻAve ki ai e meʻa ʻa Ninive naʻe tuʻutuʻuni, naʻe lea e tuʻi ʻo Ninive, huki e kakai ke tau lotu mo ʻaukai. Pea tolona leva, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa ko e fuʻu maka he loto ʻo e tuʻi ʻoku taki. Tatau pē ia, fuʻu maka ʻoku nofo he loto ʻo e taki siasi, taki lotu, taki puleʻanga, taki kulupu, taki puleʻanga talavou, taki ifi. Ka fai leva ha liliu ʻo e kau ifi, te tau lotu ke tolona e fuʻu maka he loto ʻo e taki, kae sai kotoa e toe mai, ʻēmeni. Pehē pē ki he siasi, ʻoku te tau lāunga mo lāunga pe ko hai ʻoku ne hanga ʻo taki ʻa e siasi, ka mou sio ko e hā e fuʻu maka ko ia, fuʻu moʻunga ʻoku tuʻu ai, lotu mo ʻaukai pea tolona fakalongolongo taʻe ʻi ai ha tau mo ha vālao. Tau sio ʻi he taimi kuo hū ʻa e tēvolo ki loto siasi. Pea kuo cause te mou ʻilo pē moutolu ʻa e division ʻi he ngaahi siasi. Lahi ʻaupito e mavaevaelua ʻi he ngaahi siasi. Mo vete atu ki motu, matu fai ki lotu he, fotu atu ki siasi he, fotu atu he, taʻu ʻe hai ko ʻenau fotu siasi. Ko ʻenau ʻalu pē ke ʻataʻatā fetolomakaʻaki. Tolo atu ē ki hē, tolo mai ē ki hē. Waste the time of God. Ka mou sio, ʻikai tuku pē foʻi meʻa totonu ke fai. Ko ʻetau ngaʻunu ʻo lotu mo ʻaukai, kae liliu ʻa e taki mo e tolonga ʻa e fonua mo e puleʻanga. Ko au, he ʻoku ʻilo ko eni. Faifai ange ko ha meʻa ʻe hoko te u ʻalu taʻemiʻinga ki he houʻeiki ʻoku nau pule e fonua. ʻO aʻu ki he tuʻi ʻoku ne pule e fonua. Tatau pē pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Akoʻi ʻe ʻEseta, ʻe Queen Esther, ʻa e ako kia tautolu fefine. Lotu pē moutolu mo ʻaukai, ko e ʻOtua te ne fai e fakalelei. Ko ia naʻa tau lave mai ai e fakahaofi ʻo Ninive. Naʻa tau lau mai ʻi he feinga ʻa King ʻAhasivelo ke fakaʻauha. Fakaʻauha e kau Siu. Pea ʻilo ki ai e puleʻanga Siu. Pea ʻilo ki ai e kiʻi hono kuini, e Queen Esther. ʻO ne fai leva ha tuʻutuʻuni ki he kau Siu. Mou fai ha lotu mo ha ʻaukai kau ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻi. Pea u ka mate ai, pea u mate. Ko e ʻaho eni naʻe ʻuhinga ai ʻeku hoko mai ki he palasi. Siasi, maybe there's one of you people naʻe ʻuhinga hoʻo haʻu ki māmani ke fakahaofi ho fāmili, ho puleʻanga, ho fonua. Maybe you are, ko e taha koe ʻo ʻEseta ke ke aʻu ki he tuʻi ʻo tala ki ai te tau ʻauha. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo akoʻi kitautolu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe taʻemalava. Ko e ngaahi meʻa ni ʻe toʻo mo tafi ia ʻe he lotu mo e ʻaukai. ʻĒmeni, ē? Pea tau sio leva ki he hoko mai ʻaneafi ʻa ʻEsela, ko e kiʻi falukunga kakai naʻa nau haʻu pea mei ʻIsipite ki ʻIsileli, ʻo ne hanga ʻo tala meʻa tatau pē te ke fakatotolo mai mei muʻa au, foʻi meʻa pē naʻe tala, mou lotu mo ʻaukai. Fēfē hoko mai Nehemaia, ke ne tila mo e kau nofo pē ʻia Selusalema, kuo tala ʻe holo, kuo holo ke ʻā he fili. Kuo kaka e tēvolo ʻo pule. ʻEne fakakaukau leva ke ne ʻalu ʻo fakahā ʻa e meʻa ko eni ki he tuʻi ke fakahaofi ʻa e fonua. Weka. Kapau te ke fakatokangaʻi ko e meʻa kotoa pē, ko e decision, pe ko e fakakaukau kotoa pē ke fakahaofi ʻa e faʻahinga meʻa, ʻoku nau went through prayer and fast. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Fakatotolo ʻe au he Tohi Tapu ʻi he foʻi taitolo pē ʻo e prayer and fast. Pea u toki haʻu au ʻo sio he anga haʻu. Ua, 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 tā ko e fuʻu kī eni kuo liʻekina ʻo ʻikai ke tau ala ki ai. Ka tau toʻe mo ngala he fuʻu palopalema. ʻOnga pē mo ʻave ʻe he taha ʻe kiʻi fānau ʻa e kiʻi ʻatā ʻo anga kovi. ʻAlu ia, ʻalu ki taʻahine kuo tapa mo motoka, tau talanoa mahino pē. ʻAlu ia mo e kiʻi boyfriend. Pea ō ai pē ia ʻo, ka ke taʻemamohe he ʻaho, taʻemamohe he pō. Ngalo ia ʻia koe ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hanga ʻo tekeʻi e fuʻu moʻunga ko ia, hoʻo ʻaukai mo hoʻo lotu. Hoʻo fā pē ke ʻaukai mo e lotu, ko hoʻo feilaulau pē ko e huhua ho toto koeʻuhi ko e foʻi moʻunga. Because you say no to the food, that will develop blood into your body. So when you go fasting, ko e hā, feilaulau ia e toto ko ia ke mole noa. Ko e ngaahi kai tau ki he ʻEiki ʻa hoʻo feilaulau, hoʻo ʻaukai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku lasi vave ai e mafutefoa ʻa e ʻOtua ʻa ʻetau go through ʻi he prayer and fasting. ʻO pehē ko e taha eni ha taʻu monūʻia, ko e taʻu tāpuaki eni faifekau. Taʻu tāpuaki eni hoʻomou siasi. Ko e ngaahi kuo mou ʻilo ʻe moutolu ʻa e solution ke move homou ngaahi moʻunga. Ke mou lele. Ko eni pē, naʻe fai pē ʻi Melipoane ka naʻe ʻikai ke aʻu ki heni. ʻOku ʻikai ko e fiefia mana, ko e meʻa pē ʻoku ʻomi he Laumālie ki he fonua takitaha ʻo fakatatau ki heʻenau fiekaia mo e fieinua. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pehē pē mo Taniela, ko e meʻa naʻe talau mai ai ʻa e fakahaofi ʻo e siʻi kakai. Today, ko ʻeta feinga eni ke ta ʻilo how to fast. Heʻikai te ke mafili pē ʻo tala, tau ʻaukai. Pea tau fakamamahi ʻa e tatau pē siʻotau sino without knowing ʻa e hafe ʻo e foʻi truth. Ke tau maʻu e foʻi meʻa ko ia. Ke malona e matekelena ʻa hotau moʻunga. All right. Ko e kaveinga ʻaho ko eni, ʻoku ō fakataha ʻa e ʻaukai pea mo e fakatomala. Fasting goes together with repentance. Heʻikai ke tau fai ʻa e ʻaukai ʻoku fai ʻe he kau Fālesi. Heʻikai ke tau maʻu ai, heʻikai move hotau moʻunga ai. teko, ʻo hangē ko hotau mālualoi, he ʻoku nau fakalālāfuaʻa honau mata, koeʻuhi ke nau haʻa ki he kakai ʻoku nau ʻaukai. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko hono ngata ia ʻo ʻenau totongi kuo nau maʻu. Ka ko koe, ʻo ka ke ʻaukai, pani ho ʻulu mo fufulu ho mata, koeʻuhi ke ʻoua naʻa hā hoʻo ʻaukai ki he kakai, ka ki hoʻo Tamai pē ʻoku ʻi he fufū, pea ko hoʻo Tamai ʻa ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e fufū te ne totongi kiate koe. Sai. Ko ʻetau fakaʻamu hake pē Mātiu 6:18, ko e lea mai ʻa e ʻOtua, ki he founga totonu, ki he founga manako ki ai, ki he founga move ai hotau moʻunga. Ko ia kuo pau ke tau ʻaukai he founga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Founga ʻa e ʻOtua. Founga ʻoku ne hanga ʻo fakahōifua ki he ʻOtua. Kāinga, heʻikai ke tau tuku e founga hōifua ʻa e ʻOtua, ka tau fai e ʻaukai ʻo fakatuʻasino. Ke hā? Ke hiki kita he tangata. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻetau ʻaukai ko e fai ke sio mai ʻa e kakai mo e tangata mo e siasi, ka ko ʻetau ʻaukai hangatonu ki he ʻOtua. ʻOku fai ʻe he kau Fālesi ʻa e ʻaukai pea fakamata pē ko honau mata. Pea vaivai ia ʻa ʻenau sio. Pea tautau honau foʻi ʻulu. Pea nau laka, laka māmālie, hangē ka nau ka tō ki lalo. Ke sio mai e kakai. ʻAi ke mai ko e hā ʻoku pehē ai hoʻo ʻalu. ʻAi ko e hā ʻoku fai ʻeku kiʻi ngāue. Rubbish! ʻAi ko e hā ko e ʻaho ʻe ua, ʻaukai. Ko e ʻai ke hā, taʻeʻaonga, ʻosi pē hoʻo totongi ia. Talamai ʻe he folofola. Once you saved, kuo ʻilo ia he kakai, kuo talanoa ia he kakai, kuo mole leva e totongi naʻe tonu ke maʻu ʻi hoʻo ʻaukai. Naʻe mei move hoʻo moʻunga ka heʻikai toe move. He kuo tau fai ʻe tautolu ki he tangata. Ko e taha ia ha mahaki, ke tau mātuʻaki lotu, ʻetau fai e meʻa ko e fakaʻaliʻali. Talanoa hangatonu ki he talanoa ē, ʻalu atu au ko e kole lotu ʻa Havea Tuʻihaʻateiva. Lele atu ki ai ʻoku ʻi ai e tokoua e kuini. He ʻoku mali ʻa Havea Tuʻihaʻateiva mo e kiʻi taʻahine ʻa e kuini, ʻa e tehina ʻo e kuini. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e tehina ʻa e kuini. Pea fai e talanoa he tehina ʻa e kuini, talamai, mau faʻa ō atu ko ē he ʻai ʻemau putu mo ʻemau ngaahi ʻū meʻa ka ko e mali. Mau ō atu ko ē kia Mataʻaho, he ko Mataʻaho pē ʻoku ʻi ai hono fale koloa, koloa fakatonga. Hala mautolu. Pea mau meʻa ʻoku fai, ko ʻemau ʻalu pē ki ai ʻo kole ngatu, kole fiu fatufā, kole meʻa hinehina. Hā pē ha meʻa fakatonga te mau ʻalu pē ki ai. Pea ʻalu atu ē ʻo ko e putu naʻe fai. Pea pehē ʻe Lenoa, ko ʻenau ʻalu pē ki he tukunga koloa ʻa honau tokoua, honau taʻokete. Naʻa ō atu ko ē ʻo tangutu atu ko ē ʻo fai ko e kole pē mai taʻahine. ʻE tuku ʻafē hoʻomou fakaʻaliʻali koloa? Ko ʻafē te mou moulu pē ʻo ʻoatu fakalongolongo hoʻomou foaki ʻo ʻilo ha taha? Ka mou ʻalu atu pē ʻo hangatonu atu pē ʻo aʻu ki he meʻa ko ē ʻoku tokotaha ʻoku ʻaʻana e faingataʻa. Mono, ko e kiʻi tokolahi ke tokoni atu he ʻoku ke fuesia e ʻū meʻa fakapaʻanga. Ka ʻikai, mou tolotolo atu pē mo e kiʻi motu fakaʻalā mo e ʻū meʻa. ʻO tala atu ko e kiʻi ʻū meʻa ni ʻomai ke tokoni atu ʻo tali e ʻū hala ʻoku haʻu. Ko e feinga ko ē ʻa ʻElenoa ia mo ʻene fānau, ko ʻenau ʻalu ʻo fua atu e fuʻu koloa mo e ʻū kato mo e ʻū meʻa. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ʻi ai ko ē Mataʻaho. Ko e ʻuhinga ke sio mai e kakai ko ē, ko e fāmili houʻeiki eni ko ʻenau meʻa mai, pea ko ʻenau fuʻu koloa ena ʻoku fata mai. Ko e hā, mo e hā. Pea toki ō atu ʻo tangutu kae fakalau mai. Kae toki pehē mai ʻa e kau matāpule kolo fakaanga mo e ʻotu ko ia. Kae ke ka ʻi la ʻi he houʻeiki. Fakafetaʻi ʻi he lālanga fala. Fakafetaʻi ʻi he lālanga fala. Fakafetaʻi, ʻalu, ʻalu, ʻalu. Pehē mai Puitu. He ʻikai ko e meʻa ʻoku mou loto ki ai ke mou ō ʻo fakaʻaliʻali homou koloa. ʻE tuku ʻafē hotau anga koloa. Pea pehē mai pē ʻa e talanoa ia ʻa e taʻahine. Ko ʻetau maʻu pē foki e meʻa, ko e meʻa ʻa nautolu. Ka te tau fai pē meʻa tatau. Ka ko e lau ʻa e folofola. Te tau fai lau ai, ko e lau ai, ka ko e lau ʻa e folofola. Ko e meʻa ʻoku tau tuʻu ai ʻa tautolu siasi. Siasi ko ʻetau tuʻu ʻa e folofola, ko ʻeta ʻilo lelei he faifekau mei ʻAmelika. ʻAho ko ē naʻe fokotuʻu ai e siasi. Pea ʻomai e Tohi Tapu ʻo tuʻu ʻi muʻa pea tuʻu hake ki ʻolunga molo he tuʻu he funga Tohi Tapu. Folahi tau tuʻu ko ē. Mou hanga mai ʻImanuela. Ko ʻetau tuʻuʻanga ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ka tau hao, ka tau tolonga, ka hōifua ki he ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, mo koi mai ai ʻene ʻAfio pea tāpuaki kitautolu. Meʻa kotoa pē tau tuʻu pē ʻene folofola. Ko ia eni, hā e kau tamai ʻo fai ʻa e ʻaukai. Pea lea ʻa Sīsū, tokanga naʻa mou mamafa ke fai e meʻa ke fakahōifua ki he tangata, mo e sio ʻa e tangata kae ʻikai ko e ʻOtua. ʻĒmeni. Te hanga tale nautolu kuo pau ke tonu e fai motive. Pe ko e fai laumālie, ʻo fai ʻa e kata meʻa ki he ʻOtua no matter what. Hoʻo fai pē meʻa, fai pē ki he ʻOtua. Fai pē meʻa, fai pē ki he ʻOtua, sai. Te ke fai fakaʻosi e foʻi lea. Fai pē meʻa, fai pē mai. Fai pē ki he ʻOtua, okay? Fai pē ha haka. Fai pē. Pele ha pateta. Lolomi ha haka. Holoholo ha tēpile. Mopi ha floor. Fai ha fō. Tauhi ho fānau. Tauhi ho mali. Haleluia. Ka ko e ke fakataha mali pea holo e tō. Hoʻomou tō. He ʻoku lahi e kau taʻemali. Pea ʻoku nau lea moʻoni mo toto. Fakafetaʻi. Haleluia. All right. Ko ia ai ʻa e ʻuluaki poini te ta ako mei ai. Ka fai leva haʻata meʻa, fai pē ke manumanu mai ai ʻOtua. ʻIkai, ko e fai ki he tangata, ko ʻeta ʻaukai, ʻoua ia ke ʻilo ha taha ko ʻeta ʻaukai. Tuku ki he ʻOtua ko e taha ke ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻeta ʻaukai. Real repentance goes together with fasting. Pea ko e lolotonga foʻi taimi ko ia ʻa hoʻo ʻaukai, kuo pau ke u faleʻi koe. ʻOua te ke toe nofo ʻapi ʻe tokolahi tautefito ka ko e tokolahi fakamoʻoni. Sai ange ke spend one day in a motel or hotel or somewhere at the beach to be by yourself and God. Ka ke ʻaho ko ia ko e ofo pē ʻo ke fakatomala, fakatomala. Fakatomala. Fakatomala ki he ʻOtua. Valevale lau ki he ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ou toki hanga manatuʻi hake ʻeku talanoa naʻe fai naʻe kiʻi taka fakalahi. Ko e ngaahi kata e kakai mo mālie fakatomala ai. ʻEiki, ʻoku ou hanga manatuʻi naʻa ku fō ʻa e sote hoku hoa naʻe ʻikai ke u tokanga ki he kola, kae maʻa e sote kae tau pē ʻuli he kola. Fakatomala ki ai. Te ke fakakaukau ki hoʻo kuki, ʻoku ke kuki pē mo ke loto kovi, ke ngulungulu, ke kakai ʻi ho ʻapi, pe ko e mali hoʻo fānau, pe ko e kakai ʻoku nofo mai, ʻoku ʻalu hake ʻi meʻa ka fakatomala. Because fasting goes together with real repenting. Ka ʻikai, ʻe ʻikai move a mountain. Ko ʻeku talanoa pē eni ki he foʻi ʻaho pē ʻe taha hoʻo fast. Pea ke ta ʻosi pē ta ako e pō ko eni ta fakamaʻumaʻu ʻo lamu ia folo. ʻI he ngaahi ʻaho ʻoku hoko mai. Te tau sio leva ki ai. Ko ia ai naʻe hanga ʻe he kau Taimi ʻoku ke feilaulau ai ho toto ki he ʻOtua. ʻĒmeni, ē? ʻĒmeni. Hanga fakatokangaʻi ai, ko e moʻoni e lau ʻa ʻAisea. Sio ki he ʻAisea 58 ʻuluaki ki he 3. ʻAisea 58 ʻuluaki ki he 3. Te ke toki ʻalu koe ʻo laulau ʻi ʻapi. Pea ko e taimi te ke pehē ai ke ke ʻaukai. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻi he fai e ako ko eni ʻosi lea atu e Laumālie, totonu ke fai haʻo ʻaukai. He ko e moʻunga ʻoku ʻikai ʻilo e vika mo vilai mo meʻa ko eni, ke faingataʻaʻia ai. Ka tangata leva pē ʻa pē taha. ʻAisea 58, ʻuluaki ki he 3. Ka tau ko eni ʻa maʻu. Kalanga mei ho loto ʻā, ʻoua ʻe fakapapaki. ʻAi atu ho leʻo hangē ha talupite, ʻo fakahā ki ho kakai, ʻenau ngaahi talangataʻa, mo e fale ʻo Sēkope, ʻenau hia. Te nau kumi kiate au ʻi he ʻaho, hokohoko ʻaho. Pea te nau fakaʻamu ke ʻilo hoku ngaahi founga. Ngaahi founga. Ngaahi founga. Hangē ha puleʻanga ʻoku ʻikai ke taukei ʻa e totonu. Pea ko. Pea kuo ʻikai liʻaki ʻa e lao ʻa honau ʻOtua, ʻo nau kole meiate au e ngaahi fakamaau totonu. ʻOku nau fakaʻamu ke ʻunuʻunu mai ʻa e ʻOtua. ʻOku nau lau, ko e hā kuo mau ʻaukai ai, ka ʻoku ʻikai te ke sio ki ai. ʻOku mau fakamamahi ʻemau moʻui, ka ʻoku ʻikai te ke tokaʻi. ʻI he ʻaho ʻo hoʻomou ʻaukai, ʻoku mou fai atu hoʻomou meʻa, ʻoku mou fakapuhapuha ki hoʻomou kau ngāue kotoa. Wow. Lau veesi 4. Vakai, ʻoku fai hoʻomou ʻaukai ke fakakikihi mo kē, pea ke taʻaki ʻa e nima kuo kuku ke fai ha tuku. Talaʻehai ʻoku mou ʻaukai ʻi onopooni ko e uike ongo mo leʻo ʻi taukakapa. Ko eni koā ʻa e ʻaukai te manako ai. Ko e ʻaho tokua ke fakamamahi ʻe ha tangata ʻene moʻui, ke tau pē hono ʻulu hangē ha moaʻi fusi, pea ke folahi tauangaʻa mo e efu ke ne toka ai. ʻOku ke ui e meʻa pehē ko e ʻaukai mo e ʻaho ʻo e hōifua ʻa Sihova. Ko e tūkunga ia ʻo ʻIsileli he taimi ko ia. ʻOku ʻikai toe mavahevahe mei he tūkunga ʻa Tonga. Ka ko e ngaahi meʻa ta fiemaʻu e moʻui. Kuo pau ke ta sio ki he meʻa tokanga mai ai ʻa e folofola, ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke kaila lea lahi ʻa ʻAisea, kalanga mei ho loto ʻā, ʻoua ʻe fakamaʻumaʻu. ʻAi atu ho leʻo hangē ha talupite, ke fakahā ki hoku kakai ʻenau talangataʻa. Amen. Sometimes we keep quiet. We don't want to have a maumau. Ka ko e kaila mai ʻOtua. Lea pea ke kaila lea lahi. ʻOua ʻe fanafana. Kaila lea lahi. Valoki, valoki, valoki ʻa ʻIsileli. He nau fai mai e ʻaukai ke kai huʻi e fuʻu angahala heʻenau moʻui. Maluʻia he ʻaukai pea he funga ʻo e talangataʻa. He funga e maumau lao. ʻAukai pea he funga e angahala. Totonu mai he ʻOtua. ʻAisea, ʻoua naʻa toe fakasiʻisiʻi, kalanga lea lahi. ʻAi ho fuʻu leʻo hangē ha fuʻu talupite. Ke ongo kātoa ki ʻIsileli. Heʻikai ke ō ua ʻenau kovi mo ʻenau ʻaukai. Kuo pau ke nau fakatomala, fakatomala, fakatomala. Kae ongo kia Sihova. Pea ne fai mai e ngāue. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻaukai ia ʻoku ou manako au ki ai. Hanga ʻe ʻEiki ʻo fakahā mai kiate kitautolu, ko e faʻahinga ʻaukai ia ʻoku ʻikai ke tau ia ki ai, ʻoku ʻikai manako ia ki ai, ʻoku ʻikai ke saiʻia ia ki ai. Ko e ʻaukai he funga ʻo e kovi. ʻAukai funga ʻi he angahala. ʻAukai funga ʻi he faihala fehālaaki. Ko e fiemaʻu, kalanga leo lahi ʻe Sea, mahalo ʻoku tuli e kau tama. Kalanga leo lahi ke nau hā, ke nau ʻilo, ko e ʻaukai ʻoku ō ia ko e fakatomala ia ʻenau fehālaaki. ʻĒmeni. Mahuʻinga foʻi lea fakatomala. ʻIkai te ke mafilo ʻaukai, pea ke mavahe mei he meʻakai ʻo ke lele hoʻo ʻaukai, taʻe te ke tokangaʻi hoʻo fehālaaki. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ke te sio ki ai. Te fakatuputupu ki ai e siasi, te haʻu ki hoto fāmili, fēfē hoʻo tauhi e fānau, fēfē tauhi ho motuʻa, pe ko ho finemotuʻa. Pea naʻe ʻosi ka fakatonutonu, pea toki haʻu leva ʻo ʻaukai kia Sihova, pea ʻe tau ia ki tau kakapa, pea mai ʻo he ko ha ʻaukai pehē te u hā, te u hōifua ki ai, te u manako ki ai, no. ʻAi toki folahi mai e ʻaukai te u manako ki ai. Veesi 6, ʻAisea 58. ʻIkai ko eni pē ʻaukai te u manako ki ai, ko e vete ange e ngaahi haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ke tatala e ngaahi haʻi ʻo e ʻioke, mo tukuange tauʻatāina e kakai taʻomeʻa. ʻIo, ke fesiʻi e faʻahinga ʻioke kotoa pē, ʻikai ko eni foki, ke pakiua hoʻo mā mo fiekaia, ʻo ke fakahū ki ho fale e siʻi kau masumaʻa kuo liʻaki, ko hoʻo sio leva ki ha taha taʻekofu, pea ke fakakofu, pea ʻoua naʻa ke fakafoki mei ha taha ʻa ia ko ho kakano tonu. ʻE toki mafoa mai hoʻo maama hangē ko e pongipongi. Sai, ngata ai. Sai, ko e ʻaukai ʻoku hōifua kia Sihova, pe ko e ʻaukai ʻoku fili ʻe he ʻOtua ke tau fai, tala ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli, heʻikai ko e ʻaukai eni ʻoku ou fili ki ai. Namba one, ke vete ange ʻa e haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ka ke ʻaukai, taʻe vete ange ʻa e haʻi, ʻa ē ʻoku hala hono ʻai. Ka, ko e hā, ha foʻi fakatātā ʻo ha foʻi haʻi ʻoku hala hono ʻai. Te ke hanga ʻo fakavetevetē. Swing ki ai hoʻo fakakaukau he ʻa pehē Laumālie. Ko e hā ʻa e haʻi ʻoku vete hono, ʻoku hala hono ʻai. Tuʻutuʻuni mai, ko e ʻaukai ko ē te u hōifua ai, pau ke vete ange ʻa e haʻi ʻoku hala hono ʻai. ʻĒmeni. Hangē ko e hā. ʻAi ʻo ki mokopuna ʻoku nofo pē ʻo kita mau te ki ai. Pea ʻoku ʻita ʻo taku te meʻa ka ʻikai totonu ke pehē, ʻo hanga leva ʻo sio kiate au, sio ki he mokopuna, ʻo e meʻa ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ke haʻi ʻaki ho mokopuna? ʻIta. Ko e ʻita. Ko e hā ʻoku ke ʻita ai ki ai? ʻIta ʻoku ʻikai fai meʻa ʻoku tau ai. ʻAi ko e tangata, ē? Ko e ʻikai meʻa ʻoku hala hoʻo haʻi ʻaki ia. Hoʻo haʻi ia. Fēfē Sela, ko e hā hoʻo fakakaukau ki ha faʻahinga haʻi ʻoku hala hono ʻai? Tatau ai pē ko e haʻi e fāmili, pe ko e fānau, ko e mokopuna, pe ko e siasi, pe ko e puleʻanga, pe ko e fonua. Hā e meʻa ʻoku ke ongoʻi ki ai, ko e hā e mahino kia koe, ʻa e foʻi vete ange ʻa e haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ko e vete ange e haʻi, ko e lea hangatonu ki ai, ʻo taka ko ē ʻoku fai ki ai e mamahi pe tuku ki ai e ʻita, ʻe hanga vete ki ai, tala ki ai e meʻa totonu ke fai, ke ʻatā mo loto ki ai. Mahalo ko e vete ange. Te ke hanga ʻo sīpinga ki ai. Kapau ʻe ʻoua pē kuo ʻalu ʻa Grace. ʻAlu ʻo haʻi ia. Ko e foʻi haʻi hala. ʻAlu ʻo haʻi ki he Siasi Māmonga. ʻOku ke pehē tonu ke hala foʻi haʻi ko ia kia koe. Hala. Ko e feinga leva ke hanga ʻo vete ange foʻi haʻi ko ia. He ʻoku hala hono ʻai. ʻA ia ko hoʻo feinga ia ke vete ange ʻa Grace, ne haʻi ki he Māmonga, fakafoki mai, fakafoki mai pē ki homo siasi. Fakakaukau. Ē? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke ʻatu e founga, ʻoku ou ʻave ke mahino, ko e meʻa pau ena ia ka ʻoku sio eni, ki he foʻi haʻi ko ē ʻoku hala hono ʻai. Ē. Kolo fā, ko e hā hoʻo sīpinga, ha foʻi haʻi ʻoku hala hono ʻai, ke ke hanga vete. Ko e sīpinga ʻoku pehē, ke hanga vete, meʻa lahi ʻoku hanga ʻai. Ko hoʻo meʻa ko e tangata malanga, kau loi. Pea ko hoʻo meʻa ko e fefine loto hengihengi, kau talanoa taʻeʻofa pē. Ko e meʻa ko ia, ʻoku hala ia. Totonu ke hanga vete, ʻa e foʻi haʻi. Ē. Fēfē faifekau mei Tonga. Soni. Ko e hā nai ha foʻi haʻi ʻoku hala hono ʻai ke tala mai. Ko e ʻaukai moʻoni ʻoku ou hōifua ki ai, ko hoʻo hanga vete ange foʻi haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ko e ʻū tali ko eni, ko e moʻoni moʻoni. We want to hear more. Ko e foʻi hala haʻi ʻoku feinga ke fai mo vete ko e meʻa ko e ʻafungi. Right. Fēfē ʻa Pulu? Ko e ʻuhinga ke fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni e ʻalu ko ena Grace ʻo Māmonga pe ko e. He fuʻu mamaʻo e tangataʻeiki. ʻIkai ko e ʻuhinga ke ko e hā fehuʻi. Ko e fehuʻi ke fakamatala, ko e hā ʻa e haʻi ʻoku ʻuhinga mai ʻOtua ke tau hanga vete ange he ʻoku hala hono ʻai. Hala hono ʻai e foʻi haʻi ia ko ia. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fehangahangai mai pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke. Te ke ʻomai foʻi sīpinga. Hangē ko e moʻui manumanu. Loto kovi. ʻIa, ʻa foʻi pē mo e. Fēfē ʻa Vilai, haʻu ia pea. Fakakaukau pē ia. Meʻa pē fakatomala, meʻa ko ia ka ke fai. ʻAukai ʻa e lotu mo e ʻaukai ke malasi ke meʻa ko ia. ʻAukai ʻa e lotu ke fakatomala mo. Ko ʻetau feinga foki ke tau tali fehuʻi. Kuo ʻiloa ʻetau tila mai ʻetau tō ia mo e ʻaukai, ka te hala. Ko ʻetau haʻu eni ʻatautolu ke fakapapauʻi ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai. Ko e ʻaukai moʻoni mo ʻoku manako ki ai, ʻa hoʻomou hanga vete ange haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ko e ʻuhinga ko e haʻi ko ia ki he hā, ʻoku hala hono ʻai, vete kae tauʻatāina tatau. ʻIo, Sai? Ko ʻete vete hoto kita, ko ʻete vete ange ʻete angahala ki he ʻOtua pea te ne hanga, ko ʻete vete ʻa e haʻi ko ia pea te ne hanga leva he ʻOtua ʻo nonoʻo he langi. Kapau te ʻikai ke te vete kita ʻi māmani, ʻe kei haʻi pē ia he ʻOtua he langi. ʻIo, moʻoni ʻaupito ia. ʻIlonga ha meʻa te mou fai māmani ʻe fai pē ʻi langi. Te mou haʻi māmani ʻe haʻi pē ʻi langi. Ko e hā e meʻa ʻoku te ke hanga ai te ke fihia ai ʻi langi. Fēfē ʻa Mitchell? ʻI fale ʻi he Kalisitiane. Langi. Ko hoʻo hiva, ʻa ko hina, ʻafu. Ka fai ko e ʻafu ni, ka te fakavaivai, ko hoʻo hiva. ʻA ia ʻoku tau pehē, ko e foʻi haʻi hala, ʻa e ʻomai ʻe Kalisi ʻa e foʻi ʻafu ni ʻo haʻi ʻaki ʻene hiva. Ko ia ko e ʻuhinga ki ai. ʻIo. Ko ia, ne hanga haʻi ia. Pea ko e meʻa leva ʻoku fai ko e hanga vete ange ʻo hala haʻi ia ko ia. He taʻengata foki ʻetau lave ki ai mo ʻene lave ko eni. Ko e fakatomala kuo ua ia mo e fakavaivaiʻi ʻa koe. Humble yourself. Heʻikai ke tau ʻaukai pē fakatomala without humbling ourselves. Kuo pau ke fakavaivaiʻi kitautolu. Kuo fua e ʻulu māʻolunga pē te lavaʻi meʻa ko ē, mo meʻa ko ē. He, mātuʻaki stay nothing. Be nothing in God's presence. Sai, te u tau ane toe fakamatala ʻIsaia, fēfē ʻa Sālote Pulu. Fakakaukau pē ki ai, ko e taimi ko ē ke ako, ke tala mai pē ke ako, ke fai te ʻaukai ko ē ke tomuʻa fakatomala. ʻA ia fakakaukau ko e taimi ko ē ke hanga pē ki ai ngaahi haʻi. Ko ia. He taimi ko ē ke hao fakatomala e ngaahi meʻa ke ʻOtua ko te vete ʻa, ko te hanga ʻo vete ngaahi haʻi ko ia ke Deny yourself. ʻIo. Ko te tala te mo fakatomala e hā, fakatomala te hā e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ke hanga vete ai ngaahi haʻi ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki ai. He taimi ʻoku ke haʻu ko ē ki ai, ko e kau ʻIsileli ia, naʻe ʻomi pē ia ʻo fai e ʻaukai he funga taʻevete ʻo e haʻi ʻo e tokotaha ko ia. Kae mālie ia he foʻi meʻa. Ko e ʻaukai ko ē te u hōifua ki ai ʻa au Sihova, ʻi hoʻomou ʻuluaki, vete ange haʻi ʻoku hala hono ai. ʻA ia ko e foʻi taha meʻa naʻe ʻai mai mo ia he faifekau. ʻA e ʻafungi. ʻA ia ʻoku hanga ʻafungi ia ʻo haʻi ʻaki te foʻi hiva. Hala ia, ē? Ko e ngaahi fanongo mai ʻOtua ia ki ai. Vete foʻi ʻafungi. Vete, vete haʻi ko ia. ʻA ia ko e foʻi haʻu meʻa ʻo tapu te tuhu pē kita ka kita. ʻA ia ko e ua pē ia mo e ʻafungi. Ko e lava ʻe au e foʻi meʻa ko ē. Ko au pē, ʻa e tokotaha leʻo mālie taha. Ko au pē, te u fai ʻa e meʻa. Be careful of me, me, me. He ko e disease ia ʻo e kakai ʻoku maʻu haʻi, ko ʻenau ʻefihia he me, me, me. I, I, I. Pea ko e foʻi meʻa ia. ʻE ʻikai ke tau tokanga ai ke tau sio ki heni. ʻOku ou tui pē ko e feʻunga fekau laki he ʻoku lahi foʻi lisi, ka ko ʻene ʻosi pē foʻi lisi pea ʻoku tau feʻunga. Sai, ko e vete ange haʻi ʻoku hala hono ai. Loose the hands of wickedness. Faʻahinga wickedness kotoa pē, kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. Hanga ʻe koe ʻo hā, loose the bands. Vete haʻi ia ko ia. Faʻahinga angahala kotoa pē, ʻa e kaipō, ʻa e siokita, ʻa e ʻafungi. Ngaahi ʻū meʻa kotoa pē, kotoa pē, ʻa e siokita. Vete ange ia, he ʻoku hala ia hono haʻi ʻaki hoʻo moʻui. The anointing of God won't ever touch you. Fika ua! Tatala ʻa e ngaahi haʻi ʻo e ʻioke. Undo the heavy burdens. ʻOku ou tui ʻoku tuʻu mahino pē ʻa e foʻi meʻa ia ko ia. ʻA e tatala ʻo e ngaahi haʻi ʻo e ʻioke. Ko e hā hono tatala, ko e toʻo pē fuʻu ʻioke ko ia ʻoku ke haʻi ʻaki koe. Meimei tatau pē meʻa ʻuluaki. ʻO lī ia ka ke ʻataʻatā. Ko e ʻioke ko ʻene kaveinga, to make your movement easy. Ko hoʻo laka ke fakafaingofua ia ʻe he ʻioke. Pea kapau ke fua ha kavenga pe ko e toho e saliote, ko e toho, ʻoku hanga ʻe he ʻioke ʻo fakafiemālieʻi hoki ia. Ka ko e ʻioke ia ko e ʻioke hala. ʻOku ke mafasia haʻi ai koe, haʻi ai mo e meʻa kehekehe. Pea ʻoku ke mafasia ʻe tamai tatala leva ngaahi haʻi e ʻioke ia ko ia. It's not the right one. Ko e ʻioke pē ʻo e Laumālie, fielau ʻo fakaafe ʻe Sīsū mou haʻu ʻo ʻai ʻeku ʻioke, ko ia pē ʻoku maama. ʻAi pē ʻa ʻeku ʻioke, ko ia pē ʻoku faingofua. ʻIoke taha. ʻIoke taha. Pea mo au. Fika tolu. Tukuange, tauʻatāina ʻa e kakai ʻoku taʻomia. Set the oppressed free. Kakai ʻoku taʻomia. Kai. Pea lea fai fitu pē ka tau tō pē ne kātaki. Ka ʻi ai leva ha ngaahi meʻa ʻoku haʻu ki ho potu siasi, kātaki, saisai ange ke ke ʻai koe ke ke mafasia. Kae ʻoua te ke fakamafasiaʻi koe siasi. Pau pē ha foʻi kavenga ʻoku lī mai. Te ke hanga pē ko e tokotaha tauhi sipi moʻoni, te ne fight for the safety ʻo ʻene fanga sipi. Te ne meimei fai ʻa e meʻa kotoa pē kehe pē ke hao mo maʻamaʻa ʻa e ʻioke, pe ko e meʻa ʻoku ne taʻomia ʻa e fanga sipi. Ko e meʻa ia tau sio ki ai. ʻOua ʻe teka mai pē ha maka mei fē, pea ke hanga ai ʻo tataʻo ʻaki ʻa e fanga sipi. ʻI he kuo ko e meʻa ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Fakatahataina, ʻoua ʻe taʻomia lōmekina ʻa e kāingalotu. ʻA e meʻa ʻe taha, ʻoua naʻa tau tauhi vā kitautolu ki he kakai kehe pea ʻomai ʻo tataʻo ʻaki ʻa e siasi ʻe mafasia ko ia. The Bible say, set them free. Tuku kehe, heʻikai lau ha taha, ka haʻu pē meʻa ko ia ʻo haʻu kiate koe heʻene ongoʻi. Ko e meʻa pē ʻoku tala kāinga. Ko e tau kiʻi foʻi maka eni ʻoku teka mai. ʻOku ou kole pē ke tau fetokoniʻaki, ʻoku maʻu pē haʻu pē ha kiʻi meʻa ke maʻu, ke fiemaʻu pē tokoni, haʻu pē ʻo ʻomai kiate au. Haʻu pē ʻo ʻomai kiate au. Tapu mo e faifekau ʻAmelika. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ki ʻAmelika. Pea ko e ʻai ke u ʻalu. ʻOku ou ʻohovale pē heʻeku ʻalu, ʻoku mono mai ʻa e sila. Pea ʻoku fanafana pē ʻa e talatala holo, mo e ngaahi kiʻi tola ke ʻalu mo e palesiteni, ʻa e kakano kapaini. Pea u ʻohovale pē kuo ʻomai kiʻi tola. Pea ko e ʻai ko eni ke u haʻu ko eni. Hangē ni, kuo u ʻilo eni ʻa e meʻa ʻoku fai. Hangē ʻe kavengaʻia e siasi ʻi heʻeku ʻalu atu mo ʻeku haʻu. Faifai ni ʻoku ou ʻeke ange ki heʻeku kiʻi mokopuna. Naʻa ke fanongo naʻe tala he faifekau fanafana holo ki he kāingalotu ke nau tufitufi tola. Pehē mai he kiʻi tamai, ʻikai ʻilo ʻe au, ʻeke pē kia Māmā Tete. Longo mate pē mo e ongo uaia ko ia, ʻikai pē ke na teitei tala mai ʻe au. Ka ʻai ko ē ke ma haʻu, monomono mai he tauhi paʻanga ʻi sila. Ko ia ke, ko e meʻa lahi ia mei laine ke kole mai. Ka ko e ʻuhinga atu, ko e ʻuhinga ke mou faʻifaʻitaki ki ai. Ko ʻeku talanoa atu, pea u faʻa haʻu au he vakapuna, ko ia e foʻi hina inu. Ko ia kiʻi foʻi meʻa ke u kai he vakapuna. ʻE, ʻaonga, ʻa e foʻi ke fakaʻaongaʻi ʻa e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ʻomai. Ko ʻeku ilifia, naʻa ku hoko ʻeku ʻalu holo, ko e taʻomia ʻa e fanga sipi ʻi heʻeku ʻalu. Pea u longolongo pē au ia, ʻikai ke u ʻai ange au ʻo lamalama ha faingamālie, ke u pehē ka hā fua hoʻo tataʻo ʻa e fanga sipi ʻaki e maka. Heʻeku ʻalu holo. Kae toki pehē mai ʻa hoku palata kiate au, Vika, fiefia koe. He ko e kotoa pē siasi ʻoku fiefia ke ne ʻoatu ha kiʻi meʻaʻofa maʻau, he ke huhua, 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 taʻe lava heʻemau kiʻi tola ʻo fakatatau ʻa e meʻa ʻoku ke huhua. Pea hangē ko ʻoku ne hanga ko ē ʻo ʻai au ke relax. Mou fai fua, ka ko ʻeku ilifia pē naʻa ku hoko ʻeku feʻaluʻaki, haʻu, ʻalu atu, haʻu. Foʻi ʻalu ko e taimi foʻi haʻu, pau pē ke ʻomai kiʻi sila ʻe tauhi paʻanga. Pea u nofo au pē ʻoku fakafēfē ʻa ʻene talaki e meʻa ko ia ki he siasi. Without me knowing it or hearing it. Tā ko e ʻikai pē nau fou ʻa. Fou. ʻA ko e kiʻi foʻi fakatokanga ko ia ʻa hoku brother. Rejoice and be happy. He ʻoku fiefia e kakai ia ke nau ʻoatu ha kiʻi tola ke ke ʻalu. Thank you, Sonny. Tala pē ia ki muʻa. Pē ia, fano pē ka rangi ko tala ia ki muʻa. Hoʻo ʻilo ia mei fē? ʻOua te ke feinga ke ke kau ki ai. Kau pē koe mo au. ʻA ke kau pē koe ko siasi. Ē? Ko e anga ia ʻeku sio ʻaku ko e ʻuhinga, ko e sio ʻaku ki he foʻi tafaʻaki ko eni. Pea ka ʻoku hā, fai ke hā, hokohoko atu pē. Kapau ko e kaveinga ia ko hoʻomou fiefia, faʻiteliha pē. Faʻiteliha naʻa fuʻu ʻova ia, pea hoko ia ʻo taʻomia e taha. Fakamuimui, talamai tau hanga ʻo vete ange ʻa e ngaahi kavenga ʻoku taʻomia e kakai. ʻI ai. Fesiʻi ʻa e faʻahinga ioke kotoa pē. Break every yoke of bondage. Fesiʻi ʻa e faʻahinga ioke kotoa pē. Tuku pē foʻi meʻa ko eni ʻa ʻAisea 58 veesi 6. Hanga he ʻOtua ʻo tala ki ʻIsileli ʻoku ne kumi ha faʻahinga meʻa ke fakatauʻatāina e mafasia, ʻa e faʻahinga lōmekina. Ke nau lava fai ia ʻo toʻo ʻa e ioke ko ia. Sio ki ʻAisea 58, 10 ki he 11. Lau mai ʻe 10 ki he 11, ʻAisea 58. Pea ke tauhi ʻa e fiekaia ʻaki hoʻo mamana, pea ke fakatotonu ʻa e loto kuo mafasia, pea toki hopo hoʻo maama ʻi he poʻuli, pea ko ho kaupoʻuli ʻo hangē ko e hoʻatā. Ngata ai. Sai, ka ke fai leva ʻa e foʻi ʻaukai ʻo tokanga mai ʻa Sihova. Ke ke vete ange haʻi ʻoku hala hono haʻi. Ko hono ʻuhinga, fai pē hoʻo ʻaukai mo hoʻo fakatomala hangē ko e tali ʻa Sālote. Pea ko hono ua, te ke hanga ʻo tatala e ngaahi haʻi ʻo e ioke ia ko e tupeʻi ia. Ua, mafasia, tupeʻi. Pea tolu, tukuange tauʻatāina ʻa e kakai ʻoku taʻomia, ʻa e kakai ʻoku haʻihaʻisia. Hanga ʻo fakatauʻatāina kinautolu. Fesiʻi e faʻahinga ioke kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fakapōpulaʻi koe. Ka meʻa, ʻeku sio, ʻoku pōpula pea haʻisia e kakai ʻo ʻAmelika ka ko e rent. Ko e pay rent, tautefito ia ki homau ʻēlia. Tau nofo pē ʻo fakaʻamu ki he ʻEiki, ʻEiki, fakaʻamu mai ke ke meʻangāueʻaki au ke toʻo e mafasia ko eni mei he kakai. Ko e fakakaukau ki he ʻEiki, kapau te ke hanga ʻo ʻomi muʻa ha paʻanga, ko e talanoa mo e faifekau, ke ʻai ha fuʻu ʻapi lahi ke ʻalu ki ai e siʻi kakai ʻoku ʻikai ke nau toe lava ʻe nautolu ia ʻo fua ʻenau rent. The rent is 3,000. Meimei aʻu pē ki he four. Ko e rent homau falelotu ʻamautolu ʻoku 3,000 he māhina. ʻAlu atu ki he fā. Pea ʻoku toe ʻa e faʻahinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai siʻanau tola, lōmekina, taʻomia. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ka lava ʻeta foʻi ʻaukai ko eni mo e foʻi poini ʻe fā. So, ka lava ʻe vete ange, tatala haʻisia, tukuange tauʻatāina ia, taʻomia, pea ke hanga ʻo tupeʻi, fesiʻi e faʻahinga ioke kotoa pē, pea te ke maʻu leva hoʻo reward. Your prize, your pale will come to you. He veesi 11, fanongo mai. Pea ko ho kaupoʻuli ʻe hangē ia ko e hoʻatā. Meʻa kotoa pē ʻoku siʻi poupouʻi ai hoʻo moʻui, ʻe hoʻatā mai. Mānungia. Pea te ke ʻilo leva, ʻikai ke toe ilifia he poʻuli. Hoʻo meʻa ke tukukia ha meʻa, he kuo hoʻatāina hala, mahino e meʻa kotoa pē. God opened the door for you to move on without fear. He kuo ke ʻalu ʻi he hoʻatā. That's great. Number one, ko ho kaupoʻuli ʻe hangē ia ko e hoʻatā. Fika ua, ʻe taki koe ʻe Sihova maʻu ai pē, maʻu ai pē. The Lord will lead you always. Wherever you want to go, the Lord will lead you. He ʻikai ke ka taki leva ʻe Sihova koe, he ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ke humu, he ʻikai te ke hē, he Heʻikai tūkia ho vaʻe. He kuo taki ho nima ʻe Sihova. Ko hoʻo ʻi heni he pō ko eni, ko hono taki mai koe ʻe Sihova. Ko ʻeku ʻi heni mo e faifekau ko ē, mo kolo fakanga, ko hono taki kimautolu ʻe Sihova, to be here this time. Ko e ʻi heni ʻa Sai, ko hono taki mai ia ʻe Sihova. You're being here with your kids, ko e ʻuhinga ko e taki koe ʻe Sihova. Fika fā, te ne fakatopono hoʻo moʻui he ngaahi potu mōmoa. My gosh. That means, heʻikai ke hake masiva ia koe. ʻE mohu tafe ʻa e potu ʻoku ke ʻi ai he tafe tuʻumālie ai. Ko ʻeku talatalanoa atu eni he veesi 11 mei he folofola. Fika nima, pea te ne ngaohi ho ngaahi hui ke mohu huhu. Mou ʻilo, ko e langa hui, mo e mahaki kotoa pē mei he fatu kanisā, ko e ʻuhinga ko e pakupaku ʻa e hui. Fla. Ko e ʻuhinga he kuo kovi hoʻo meʻakai ʻoku kai. When you eat with the food of all the good stuff of God, your food become rich, replenish all that was still consumed. Fika ono, te ke hangē ko e ngoue tapu vai ia. Pea hangē ko e fauniteni, ʻa ia ʻoku ʻikai hala hono vai ha taimi sekeseke. Ko koe ia, ko e fuʻu ngoue tapu vai ia. That means your ngoue never stop bearing fruit. Your children never go hungry. Your eyes never go empty. Your meat never run out. Your flour and your sugar never empty. He ʻoku vai ia ho kiʻi ʻapi, mo ho kiʻi fale, mo ho kiʻi fāmili. Hanga ʻe Sihova ʻo fakapaleʻi e kau ʻIsileli, ko e ʻuhinga ko ʻenau fai e founga ʻoku ʻikai manako ai. ʻĒmeni, ē? Ne ko au ko e fokoni. Maka ʻa e foʻi veesi ko eni, ʻa eni, ʻo e ʻAisea 58 veesi 6, ʻoku fakaʻotu ai ʻa e ʻaukai manako mo hōifua kia Sihova. Pea ko e veesi ʻe hono 11, ʻoku fakaʻotu ai ʻa e pale mo e reward ʻo koe ko ē ʻoku ke ʻosi lavaʻi ʻa e ʻaukai ko ia. Amen. Keep on. If you find something good coming on your way, go ahead, do it. At least 4 hours or 6 hours a day. Ke ke ʻalu ai. Fanongo ki he veesi 12. Pea ko e niʻihi ʻoku tupu meiate koe, te nau langa ngaahi kolo maumau talu mei tuai. My gosh, that means your very children. Hoʻo fānau te nau langa ʻe nautolu ʻa e kolo. Langa ʻa e ngaahi fale. Te nau hanga ʻo fakatuʻumālieʻi ʻa e kolo. Haleluia. Te ke hoko hake ʻa e ngaahi tuʻunga naʻe ʻai ʻe he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Siangi, pea ko koe leva ia, te ke heke hake koe ʻo take over ʻa e tuʻunga naʻe tukufakaholo mai pea mei muʻa. Pea ʻe ui koe ko Monomonoava, ko e Fakafoʻou ʻo e ngaahi hala ke fai ai ha nofo. Wow, wow. ʻA pē ko Lue Mavilai, ko e tau ʻe fai. Ko Monomonoava ena. Ko Monomonoava ena. ʻO ka pē ko Aʻu Masela, hoi. Meʻa mai koe ki heni Monomonoava, tangutu. Tau kata foki nautolu. Ka ko ia he folofola, ʻa kinautolu ʻoku fakapaleʻi ʻe he ʻOtua, te nau tuʻu he ava ʻo tāpuni e meʻa kotoa pē ʻoku nounou. Tāpuni e meʻa kotoa pē ʻoku nounou mo siʻisiʻi. ʻE ke fakaʻosi ia ʻe koe, he ko Monomonoava ʻa ho hingoa. Kapau te ke taʻofi ho vaʻe mei he maumau Sāpate, mei he fai hoʻo ngāue ʻi hoku ʻaho tapu, pea te ke lau e Sāpate ko e meʻa fakafiefia, pea ke lau e tapu ʻo Sihova ko e meʻa fakalāngilangiʻi, pea ke fai hono fakalāngilangiʻi, ʻi he fakaʻehiʻehi mei he ngaahi founga mo e nofo ʻa haʻa ngāue mo e faʻa lea. Sai, ʻoku ou fie lave ki he tuku e meʻa ko e maumau Sāpate. Fao ia he ngaahi taimi ko ē ʻa e lele mai ngāue. ʻOfa pē kuo ʻi ai e kakai ē, kau fefine kae tangata, nau haʻu ʻo kole mai muʻa ke u lotu ange ki honau vaʻe. ʻIkai ke lava ʻo uoka. ʻIkai ke lava ni ʻo falo. Ka fai atu, fai atu, hanga ʻe he Laumālie ʻo fakahā kiate au ko e vaʻe ena ʻo e maumau Sāpate. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē, tapu ke liukava, tuku ke toe fai, tapu e Sāpate ke tau ke tau. Tatau pē ko ia. ʻOku lau ke lau ʻa e folofola. Te ne hanga ʻo ha tamai fakaʻehiʻehi mei he faʻa ngāue he Sāpate mo e faʻa lea. ʻOku toki ʻilo eni ʻoku ʻasi he Tohi Tapu ʻa e faʻa lea ʻoku ʻikai sai ki he ʻOtua. Kuo ʻosi lau pē he lau ko eni, ka laka hoʻo talanoa miniti ʻe 5 ʻoku te fai angahala. Ko e ngaahi miniti ʻe 5 talanoa ʻalu atu mo e loi mo e falahi. Pea ke fia. Pea fia. Ka ke haʻu he tēpile kai, ʻosi pē kai, ʻai e lau ʻa Sakateki, tuʻu leva mei he tēpile ʻo mavahe pē mei ai. Ke mākona, he ka ke toe nofo ʻo tau atu, te ke toe ala atu. For second time, for third time, ka ko e ala ē ʻoku kovi ʻa e talanoa. Talamai he folofola, tokangaʻi ho vaʻe mo e faʻa talanoa. Ka te laka pē te talanoa mo ha taha miniti ʻe 5, ʻo hū mai leva ngaahi meʻa ia ʻoku loi mo taʻemoʻoni, ʻo fakalahi ʻaki e talanoa, ʻo te maumau lao he ʻao ʻo e ʻOtua. Sio ange atu moutolu ki ai. Nofo ki haʻo ngāue. Talamai, tokangaʻi ho ngaahi founga, mo hoʻo ngāue, mo e faʻa lea. Angimui mai, te u tokanga ki he faʻa lea. Te u tokanga ke puleʻi hoku ngutu. Ka ko e fai leva ha talanoa, he founga e talanoa. ʻUluaki lele vave fakapapau pē langa hake hoʻo talanoa. Ko e ʻilo pē, ʻe fai kata ia, ʻe fai fakalongo. ʻAi ke ʻilo kau meʻa ena, ʻai ke fai foʻi talanoa. Tau ko e foʻi talanoa ia, fofo atu ia, ke lau ia ʻi lao. Pe ko e foʻi talanoa fofo atu ke fai ha sio kovi ki ha taha. Ē, talamai, taʻofi, taʻofi talanoa, taʻofi faʻa lea. ʻI ai e ʻanihi ʻe hao he angahala kehekehe, ka te nau ʻefihia e faʻa lea. Hanga he faʻa lea ʻo pooni mai ʻa e fakalahi. Pooni mai ʻa e talanoa loi. Pooni mai ʻa e ʻafuli. ʻE te feinga foki ke ʻasi ʻo naʻa te fai e meʻa lelei. Ka te tuʻutuʻu talanoa pē ki he meʻa ka hei, ʻe lele mai talanoa ʻo kava ʻa e foʻi meʻa ko ia. Ngāue ʻoku ou fakapapau atu. Ko e angahala ʻa e faʻa lea. Ia kātoa, heʻikai te u faʻa lea. Te feinga ke fakasiʻisiʻi e faʻa talanoa. Feinga ke fakasiʻisiʻi e faʻa talanoa. ʻIkai fiefia ʻOtua ki ai. ʻAi moʻoni mai, ko e lea ki ko manatu ia. Toe ʻai? Te feinga ke fakasiʻisiʻi e faʻa talanoa. Toe ʻai? Te feinga ke fakasiʻisiʻi e faʻa talanoa. ʻOku te leke ʻosi mai kau talanoa ia he lea mai. He ko nau, ʻo ena tona mole nau mataʻikoloa ko e faʻa talanoa. Ko e feinga ke fakaʻauha e koloa ko ia ko e koloa ko ʻa e faʻa talanoa. Ko ia ai, talamai he folofola ko e lea ʻa Vika Wills, ko e lea e folofola. Tokangaʻi ʻo nofo ki hoʻo ngāue mo e faʻa lea. Tafaʻaki te ke toki fakafiefia ʻia Sihova. Haleluia. Pea fiefia Sihova ʻia koe. Pea te u tuku koe ke ke heka ki he ngaahi māʻolunga ʻo e fonua. Do you want to be up there? ʻAi e meʻa moʻoni, ʻoua ʻe huhu. Yes! Ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki he māʻolunga taha ʻo e fonua? Yes. Yes! ʻAi, he te ke loto ke ʻalu ʻo kavila ʻo laku hifo e fuʻu hono vaʻe ki ho tumuʻaki, ʻo nofo ʻi lalo. Everybody climb up. Sai, talamai, ʻi hoʻo fai eni, ʻe ʻE fiefia ʻa Sihova, I love that story. Te ne tuku ke ke kai e ʻinasi hoʻo kui ko Sēkope. Wow. He kuo folofola ki ai ʻa e fofonga ʻo Sihova. ʻĒmeni. Tau ʻapasipasi ki he ʻOtua. Feinga mai, feinga mai, feinga mai ʻo tau leva ki he matavai. Ka ko ʻetau inu mo fiefia, ʻuluaki e fiefia ʻa Sihova ʻiate koe pea ʻikai ngata hoʻo fiefia, te ne hanga hā, te ne hanga ʻave koe ki he māʻolunga, pea te ne ʻatu kia koe ʻinasi hoʻo kui ko Sēkope. Think of the blessing that God gave to Jacob, Abraham, Isaac, that will come to you. Ka ko e ola ia hoʻo ʻaukai ʻoku fai he saiʻia ʻa e ʻOtua. Kuo ʻosi lisi atu ʻa e ngaahi founga ʻaukai ʻe manako ʻa Sihova kia koe. Ko ia ʻOtua. Fakamālō atu ʻemau folofola. Mau fiekaia ki ai ʻOtua. Pea ko e ngaahi mau fie nofo māʻolunga. He ko e ʻOtua ko e promise ʻoku ke always keep it. ʻOku ke always faithful to your promise. Pea mau fakamālō atu fakafetaʻi hoʻo faitotonu ki hoʻo palōmesi. Te mau kai e mohu e fonua. Te mau nofo he nofoʻanga māʻolunga ʻo e tuʻunga mātuʻa. ʻO te mau hangē ko Sēkope ʻo kai e lelei mo e melie. Te mau fonu mai maʻu pē, maʻu pē homau kiʻi ʻapi. Fakafetaʻi ʻa Sihova e palōmesi. Fakamālō, tonu kimautolu ke mau fakahōifua ki he ʻAfiona. ʻO ka mau ka ʻaukai, ʻo ka mau ka lotu, pea kuo mau fai e meʻa ko eni ʻOtua. Tāpuaki ʻa ho siasi, tāpuaki e kau malanga mo e kau taki, tāpuaki ʻa ʻemau fānau. ʻOtua ke mau heke ai he langi kuo tau, mo e peau kuo fasi ke mau heke ai. Tau ai ki he fonua, kai ai mohu taʻeʻosi, ke mohu tafea ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa e uike fakakoloa ko ē. Ka mau ka tutuku he efiafi ko eni ʻOtua. Aʻu ki he Sāpate, hoko atu ki he uike kahaʻu aʻu ko e taimi. ʻEiki, taki kimautolu ia ʻi tuku ke mau fonu fiefia. Ke mau fonu ai he talaʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie ʻo fie mautolu ʻa hono lahi, kae fai pē ʻo taʻengata. Mālō, tau fai maʻu pasipasi ki he ʻOtua. You are